Thank you. Iya. Ayo. Terima kasih. Terima kasih. Hei! Ayo. Pergantian pemain dari Persikab, nomor punggung 19 Jimmy Sumpar 22, digantikan Manik Novak nomor punggung 9. Pergantian pemain dari PSIM Yogyakarta, Sundai M. Syekh nomor punggung 9 digantikan nomor punggung 7, Fajar Lismiantoro.